Bonjour à toutes et à tous, je suis Charlotte Moreau, reporter citoyenne pour Eau-de-Zone TV et nous nous trouvons aujourd'hui devant les espaces citoyens et de la création à Salon de Provence pour parler de leur projet Art Can Save the Planet. Tout commence en 2012 lorsqu'une vingtaine de jeunes Européens se rencontrent en Sicile à l'occasion d'un projet d'échange de jeunes financé par le programme Jeunesse en Action de l'Agence européenne. À son retour en France, l'équipe des espaces citoyens et de la création décide de monter leur premier projet d'échange afin de pérenniser les liens créés en Sicile et de fédérer ce groupe de jeunes Européens autour de la thématique des 3 R. C'est quoi les 3 R? Réduire, réutiliser, recycler. Inscrit dans la programmation Marseille-Provence, capitale de la culture 2013, le projet Art Can Save the Planet fait du recyclage une démarche artistique afin de sensibiliser et d'interpeller les habitants sur l'importance de préserver notre environnement. Ainsi, les participants venus de Bulgarie, d'Hongrie, de Turquie et de Salon de Provence ont réalisé d'immenses sculptures en canettes de soda réutilisées qui représentaient des symboles de leur pays et qu'ils ont ensuite exposés dans le quartier des Canourgues. À cette occasion, ils avaient également préparé un spectacle de danse traditionnelle afin de faire découvrir leur culture aux habitants. Eau-de-Zone TV a suivi pour vous quelques moments forts de ce projet qui s'est déroulé ici du 30 juin au 9 juillet 2013. Je vous propose de découvrir dès à présent leur aventure. L'équipe hongroise nous propose de détourner nos bouteilles en plastique, un peu de scotch et suivez le vidéo. I came here to make the project Art Can Save the Planet, and I think that is the most exciting thing in my life. L'équipe bulgare nous a montré comment faire de nos vieux journaux des bijoux originaux avec un peu de colle. Mélangez bien, faites place à votre imagination, piquez avec un cure-dent pour la future attache et laissez sécher. L'équipe française nous a montré comment créer des bijoux en goupilles de canettes. Il en faut en moyenne 20 et 1 mètre de ruban pour un bracelet. Maëva vous montre comment les assembler. Et voilà le résultat. Three are it's really important things in my opinion, in my friend's opinion. We can solve that. It's possible to reuse something, and we do a sculpture. Its name is Galata Tower. Galata Tower is important for our culture because it's signing our culture about humanity and democracy. In Bulgaria, we also participated as an organization in different similar projects, but we have never tried to make art of, for example, these metal cans that we did here. But it is a different point of view to try to make something new, something interesting from garbage, something that we throw away. So it was a new experience for all of us as a group. But at the end, we made several national symbols of the participating countries, and we saw that art really can save the planet in terms of changing our way of thinking for the future.
future we will share this information in our country as well, in our organization as well, and I think they were really interested about this new information, what we got here. The most important for me to meet the French culture, French historical monuments, and to see the way of living of French people. The program Youth in Action gives unique opportunity to young people from all European countries to travel, to visit new places, to meet new friends, to work together and to have fun. It's a funny way to learn English. For me, participating in any kind of a youth exchange and other project is to learn more about people and culture and activities and to make friends. Et ce que l'on retiendra de la culture turque, c'est avant tout son sens de l'hospitalité, sa chaleur humaine, s'aimer d'une douceur inattendue et son sens de la finesse. I mostly like the national evenings because it gave me a wider picture about the others. It is my 10th time on a youth exchange, and this one is one of the most exciting and great exchanges I have ever been. Après le repas, l'équipe hongroise nous a appris une danse traditionnelle en vue du show final. Pour nous accompagner, Christina a appris ce morceau au violon, spécialement pour cette occasion. Old Joe Stalin had a farm where the workers worked and toiled. Hitler had to do a bunk when his plans were finally foiled. Roosevelt, he made a bomb and he kept a few to spare. He didn't trust his allies and he told us all beware. Well, the war was hardly over when the next one came to boil. As the disunited nations came to fight over. Lors de cette soirée bulgare, on a beaucoup mangé. Mais question diététique, ils ont la solution. On mange, puis on danse. East-West boogie, I will still be tall. Do the East-West boogie and it ain't no fun at all. Et on danse. Baby works for the KGB on the wrong Vraiment. side of Berlin. I could scream and shout, but you can't. Et on redanse. Son, they don't
don't want the likes of me. We'll do the East-West Boogie. We'll do the East-West Boogie at the Berlin Wall. We'll do the East-West Boogie. Et tout ça jusqu'au bout de la nuit. Share those Moscow lights. She made them flock to the Eastern Bloc. She soon had Warsaw packed. She'd be the best in Budapest, and I tell you that. We'll do the East-West Boogie at the Berlin Wall. Last ceremony I like because everything different culture and all together. It is different game. It is different traditional dance. Everything is beautiful. Meeting with new people, and it was fantastic this week, and I think it's very horrible that I have to go to home tomorrow. It is the worst what to happen. Good and fantastic. If you invite us again, I will come with pleasure. Thank you guys, you're great. I can just say thank you to Espace Citoyen.